kä bikɛ cop ni gua̱a̱mɛn ɛ wa pal nɛ jɛ. A wa kɔn mi cikɛ cop ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi tɛkɛ gua̱a̱mɛ cikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö kɛn nɛy ti diaal ti kɛn nɛy ti la luɔc kɛn duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ce̱tkɛ min cia liŋ a walɛ ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Baliet cikɛ nɛ kɔn ti kap kɛ ko̱rä kɛn kual a luɔc ni ja̱a̱ŋ jɔw. Luni ɣöö ji̱n mi la di report la rɛ ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn ti cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r ca naath ca kä ma̱a̱ kɛn. Cikɛ jiɛɛn dhɔriɛn kɛn nɛy ti kɔn ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Adɔ̱ŋ kɛnɛ Baliet cikɛ jiɛɛn ala ɣöö jɛn ca ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr. Kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ county Ulaŋ cikɛ ben ala ɣöö kɛn mak kɛ kɛ kɛn. So ca kɛ luɔc jɔw cikɛ cop ni ɛn gua̱a̱ cikɛ cop thi̱n ɔ jɛ report dan lat kɔn ɛn ɛmɔ kä wa mi cikɛ cop. Ɛ ci gaatdɛ cikɛ cop gua̱a̱ tekɛ thi̱n ɛ please, please. Kɔn nɛy ni diaal kɔn ruac kä social media cɛ jiäk ɣɔɔ ŋuan kɔn. Ɛ wa ca jɛ bi lar ɣöö kɛn cikɛ cop wi̱ni ɛ gaat jäl kɛ jaliɛn. Nɛmɛ naŋ ɛ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl yɛn nɛy diaal tin kɔn tin lat kɛ news ɛ kɛn. Ruac dɔ̱ŋdiɛn i̱ ca nöm ni ŋa̱ kɛn ɛ wa kɛn nɛn kä kɔn. Ɛ kɛn ti diaal ni kɔn lat yɛn ɛ kä social media nɛn ɛ kä gɔ̱r nɛ yɛ. Ɛ wa ji̱ ram mi la ruac ji̱ la ɣöö jɛn la lat di mi kän ɛ la rɔ kɔn. Gɔ̱r nɛ i̱ piny kä ŋäcnɛ wä one day ti kɛ problem gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ni kä ti kɔn lat kɛ enemy ti la wä yɛn kɛ kap puɔ̱nyda. Ɛn ɣöö tɛkɛ ti tuɔɔk kä kɔ piny gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ca kɛ da̱k kärɔ̱. Ti la lat kɛ enemy kä bikɛ bɛ la̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciötda ɛ kɛn ni nɛn kä yɛ. Mi luni ɣöö ruac ɛmɛ ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ba lo̱ŋ yɛ. A wa te yɛn kɛ problem yɛn ɛ diaal kɔn ala yɛn jɔw enemy la yɛn a bä bɛ report kä bia la nuɔ̱ɔ̱ri. A kɛn ni kɛn pa̱nykiɛn ro̱ŋ kɛ kä ɣöö mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ba report. Ɛ nɛɛkiɛn tin kɔn in ca thɛlɛ kɛ kɛn ɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ kɛ. Ruac mɛ ca lar ɛ ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱m ɛ wä gaat wä kɛ thi̱n cuanɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar. A banɛ lar ɛ ɣöö jɛn ci wä wi̱nɛ. Min ci rɔɔdɛ la̱t kä Baliet nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO min jäl kɛɛl kui̱ ɛmɔ. Ma kɛn kɛ ŋäni ciaŋ a cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn kä naath. Ca gaat ca kä wä nääk kɛn. So ma kɛn ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Nathɛr. Mi luni ɣöö luɔc kɛn ni duɔ̱ɔ̱rɛ caap Nathɛr mi tɛ gua̱a̱m mi cikɛ wä thi̱n. Thilɛ kɔn ruac mi ba la̱r naath ɛ wa kɔn la kɔn ko̱r ɛ däk. Thop kɔn information ni indirect kä ca kɔn ŋic. Kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media ca kɔn ŋic ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi la̱r raan ɣöö nɛnɛ ŋän bä in tämɛ in duɔ̱ɔ̱r cɛ röm gua̱a̱mɛ nɛ kä bi mäni gua̱a̱mi. Jiöwni ram mi rial rɔɔdu kä ca jɔwdan ca ŋic kɔn ruac kä social media kä ca kɔn kum. Nɔmɔ jɛn an gɔrɔ bä la̱r yɛ mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r cä kɛ min cia lɛ cia nɛn. Min ci ji̱ tɛ̈r cikɛ ben kä kɛ kɛn ca kɛ peth ɛ kɛn. Cikɛ nyieny kɛ kɛ kä jɛn ca kɛ lɛ jɔw. Luni ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Baliet min cuɔp kɛ jɛ cuɔp kɛ jɛ kɔ ca na bɛ dɛp. Ca gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛnɛ kumɛ SPLA-IO ca kɛ bɛ dɛp gua̱n tekɛ thi̱n. Kän tämɛ ca kɛ luɔc jɔw. Luni ɣöö gua̱n nan cikɛ cop thi̱n ɛ ji̱ dhɔaar kua̱r report. Nɛy ti kɔn wä na rɛy dhɔaariɛn ciɛ nɛy ti kɔn ca na juɔc rɛydiɛn a kä kua̱r report. Ɛ reaction ci te kui̱ kɛl reaction a wee gua̱thni diaal. Nɛy ti kɔn tekɛ cieŋ mi ci ca duany nɛy ti nyieeny kɛ naath. Nɛy ti ca bap tɔ. Ɛ kɛ ku report ɛ kɛn. Ciɛ la̱t danɛ nɔmɔ. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi ci naath cikɛ cop thi̱n rɛy dɔrikiɛn wi̱ni mi. Kɛ ɣöö ba bä dɛm ni naath kɛn mi ca naath dɛp ɛ kɛn. Rɛy mi ciɛ käp ɛ la ɣöö ciɛ käp kɛ dibat la ti̱i̱ jɛ jɔw. Jɛn mi ciɛ tiee jɔw rɛy puɔ̱nydɛ la bi̱i̱ bɛ nööŋ thok wa biɛ bɛ näm luni wa jɛn ca kɔn dee bɛ kɛn. Ɛ gua̱a̱ wäk ɛ thi̱n ɔ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱ ca na ca kɛ dɔny ɛ gua̱a̱ ca dɔny cio̱o̱k kɛn. Thilɛ kɔn thilɛ mi cɔal report banɛ lat thi̱n. Thilɛ kɔn report banɛ lat thi̱n kɔn nɛy tin kɔn te kä social media kä ruac ɛmɛ bɛ piny. Bɛ kä nɛ kɔn tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. An liɛŋɛ jɛ gɔaa kɔn nɛy tin diaal kɔn te kä social media. Pal na gaat tin kɔn lat kɛ nyin kiɛn pal na kɛ latdiɛn. Thilɛ mi cɔal report mi lat kɔnɛ i̱ cikɛ copä kä ka wee wanɛ mɛnɛ ca wee kɔn däk kɔn ko̱r. Kä lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ kɛ thaar rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔ. Mi ca gaat ti kɔn cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r ca kä bɛ dɛp today. Kä cikɛ nyiɛɛn ɛ tɔ̱rɔ gua̱a̱ ca copä kɛn a ji̱ cieŋ ɛnɛn ca dɔnyɛ kɛn a kua report ɛ kɛn. Luni gɔaa thilɛ kɔn mi lat kɔn ɛ thi̱n. Ruacdan ɛ lat kɔn ɛ gɔaa guɔ̱r nɛ gaat kɛ pal ciekɛ mi gɔaa ca lat mama mual diaal. Banɛ raar kɛ pal banɛ kuoth banɛ thiec ɛ gɔaa jäl kɔɔriɛn gɔaa wäk ɛ thi̱n ɔ ciɛ latdan. So jɛn ɛnan ca lar nɔmɔ kä wa yɛn ɛ kɔn la yɛn propaganda min lat kɛ enemy la yɛn a lat gɔ̱a̱r kɛ ciötkun gɔ̱a̱r kɛ piny ɛ moment. Ɛ kɛn ni nɛmɛ ti ni thi̱n ɛ bi nɛy ɛ thuu. Mi luni ɣöö ji̱ ram mɔ mi ŋuc wi̱i̱ continue kɛ ɣöö la wi̱i̱ ciöt kɛ wi̱i̱ kɛ lat i̱ tɛk kɛ ni dee yi̱ thia̱y i̱ tɛn i̱ tëëdi kɛ jɔw kua lat ɛ enemy. Ɛ wa thilɛ ji̱ dääk kɛ ja̱ŋ. Kä wa ji̱n puɔ̱nydu wa ram ɛ la käm ji̱ information i̱ kɔmɔ ba kɔ go̱r kä mäni ji̱n bä ti̱i̱ kɛ riɛw. So ruac mɔ jɛn i̱ ca lat kɛ nhiam ɛ bä lar kɔn. Ɛ rɛw dee mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ kui̱ dhɔaar a rɛy lɔkä ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni thiaŋ kä yɛ. Kä kɔn nɛy tin kɔn te kui̱ mɛ tin thiee thaak ni kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn te kä UK wä kä Africa ni thiaŋ te kɔn jänä. Canɛ niɛn nyuurä kɛ mëë la rɔɔdɛ. Kä nɛy te kɔn te but kɛ mi wil kɛ na. Ca rɔɔdiɛn thiam ka rɛy kä mi a tekɛ thi̱n ɔ. Ka rɛy kä mi a tekɛ thi̱n ɔ lakin wä result. Kä result kɛ gui̱ny guɛy jɛ. Kɛ wä kiri nuk ti nan tɛ telephone cä mi cä receive niɛn kä kɛ gui̱ny guɛy jɛ. An ci gua̱a̱th cɛ cuɔp. An jiɔn a Kuoth Nhial, haleluya. Min ba lar yɛ gɔaa kamnɛ rietdan gɔaa ni jɛn kamnɛ yɛ Kuoth Nhial. Ci gua̱a̱th cɛ cuɔp kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ram mi ci ran dɛp. Bɛ consequences bɛ kɛ face. An jɛn la liɛp kɛn mi ba raar thokdan täämɛ ba nɛɛkiɛn kulɛ moc kɛ ca̱p ruac ba päl kä social media. Ni ɣöö kɛn nɛy tëë pan tëë but kɛ mi rɛy kɛ naath kɛn la ka wä wanɔ bikɛ wä wanɔ kä bikɛ wä wanɔ kä bikɛ wä wanɔ. Jɛn cikɛ röm kɛ ji̱kiɛn tin kɔn tin görkɛ. Ka la̱t kɛ la̱tdiɛn nä. So guɛy jɛ bi naath bikɛ report gua̱thni diaal ti ŋuan. An jiɔn a Kuoth Nhial, haleluya. Jiɔn a Kuoth Nhial, jiɔn a jɛ, haleluya. Jɛ report a bä ka̱m yɛn ɛmɔ kɛ kui̱ kä mi tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ci thaak cɛ pɛn thi̱n. Ci nyaŋ cɛ tharɛ cɛ ruɔt thi̱n. Thaak cɛ pɛn thi̱n kä mi ci thaak cɛ pɛn thi̱n. Banɛ ku kuɛni di giɛɛni. Thaak kä mi dɔ̱diɛn a wä nhiam. A jɛ ruac in bi ruac kɛ ŋän ɛmɔ. Kɛn diaal giɛɛr kukɛ wiɛl guiɛk a lɔl gɔ̱ŋ a täämɛ mɛl gɛɛ. Ci wiɛl giɛk cɛ tuɔl guɔɔk kä mɛl gän jal ga̱a̱ŋni diaal giɛɛr kɔl gɔɔni ci wä rɛy lɔl gɔɔkä. Cɛ tuɔl guɔk ɛ ɣöl gɔɔk kɛn diaal giɛɛl ɛ täämɛ mɛl gɛɛ bikɛ wi̱el giɛɛk kɛ jɔl gɔɔk jɔl giööŋni. Cikɛ bi wi̱el giɛɛk kɛ jɔl gɔɔk ral gan. Ci Salga kɛ pɛl gɛn thil gi̱n. Mëë dal gan cikɛ jɛl gɛn ɛ ɣöl gɔɔk ba dhɔr gɔɔl ba wä cual gua̱a̱th ɛ kɛl gɛn ɛ täämɛ mɛl gɛɛ ba nɛl gɛn jɛl gɛɛ ca bi lil gi̱i̱ŋni jɛl gɛɛ. An nɔmɔl gɔɔk ni kul guɔth nhial giɛɛl. Ci gual gua̱a̱th cɛ cuɔl guɔth ɛ ɣöl gɔɔk bi kul guɔth nhial giɛɛl bɛ ril giɛɛl dal gan bɛ lil gi̱i̱ŋ. Kɛn diaal giɛɛl cikɛ bi kal ga̱a̱y. Min dal gan ca kä jol go̱o̱y ɛ lɔl gɔ̱ŋ kä täämɛ mɛl gɛɛ ka ni thil gi̱i̱n kua kä jol go̱o̱y. Nɔmɔl gɔɔk ba lar gar yɛn diaal giɛɛl ɣöl gɔɔk kuɛ continue gɔɔk kɛ pal gal. Kä kuɛ lar gar alɛ lu kuɛ wël gɛɛ alɛ lu yal gar. Sorry. Kuɛ wël gɛɛ alɛ lu yal gar. Okay. So jɛ ruac nan a ba lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn go̱o̱r yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö kɔn banɛ biɛt di nɔnɔ. Ɣän ta̱a̱ kɛ report mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä report ɛmɛ. Bɛ gua̱thni diaal tin kɔn in ca yio̱w ca kä thol thi̱n kɛ ɣöö ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ cieŋ ɛ danɛ ɣöö kɔn ɛ ti̱ti̱ ti täämɛ ti. Yio̱w ti kɔn ɛ thol kɔn ɛ cakɛ wee kuɛn män ɛ nyɔk. Ala ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ kɛ ɣa̱c ɣöö nan la kuɛn ni män. Ɣa̱c ɣöö mɛ ci nɛy diaal cikɛ ben thi̱n kä nɛy diaal kɔn te thi̱n ɛ täämɛ. Kɛ manɛ dapä ti ca gaatkiɛn thuk run kä go̱r kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba thuk kɛn. Kua̱c la la̱r yɛn nɛ. Nɛy ti kɔn in thuɔl kɛ yio̱o̱kun kɛn diaal ni kui̱ cam ɣɔaa mɛ kɛɛliw. Report diɛn kɛɛliw bia liɛŋ kä Nuer.tv. Gua̱a̱r du min ti thi̱n ji̱ ram mɔ mɛ guiy ŋä mɔ. Kä la nɛy ni ŋä lat a lat mɛ dɔ̱ŋ i̱ lat mɛ pek kä nyandɛ kä ruaadɛ ciɛ jɛ lat ɛ ŋän kä rua. Kä tin diaal ɛ kɔn ɛ kua̱r report ɛ täämɛ kɛ ti ca receive. Amäni ni ɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn te piny ka guiy däŋ gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ la ɣöö mi tɛɛkɛ mi cä mat thi̱n kä kän cop. Ba lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɔmɔ kän ɛ cop guäthdɛ. Bikɛ comment kä ba lar ɛ kɛn kän ɛ cop guäthdɛ. Kuay yɛ lɛ jiök ɣöö a la report pay yɛ dan ɛ tuɔɔk kɛn ɛ ko̱r a la last month report. Ba tuun tämɛ la wä jɛn ba tuɔɔk kɛ jɛ Nuer.tv. Kä tha̱a̱ report dan dɔ̱diɛn bɛ bä raar irun. Report kui̱ yiëër kɛɛliw ba cɔal wi̱i̱ni kɛnɛ kua̱r tin ca ka̱m yio̱w. Kä bä ciötkiɛn bä kɛ la cɔal ɛ kɛn wi̱i̱ mäni yio̱wkiɛn tin kɔn in ca ŋun. Mi luni ɣöö cä ciötkun cä kɛ bi cɔl kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in ca yio̱w ca yɔr piny ŋuan kɛ. Ɛn report mi cä wee cɔal ɛn ciöt na ɣä kua̱ny ɛn kɛ kɛ mi li̱eeth ɛn kɛ kä report nan ci wä kä gari gua̱thni diaal kɔn thol na thi̱n. Derɛ ŋä naŋ ni thaani da derɛ ŋä naŋ ni cäŋ däär wäri da̱rɛ kɛn cäŋ däär kiɛn da̱rɛ ko̱ ŋuan kɔn. Duundɛ ɣöö la nɛn a bä la̱t bä la̱t ni ɣöö jɛn ba kä cɔl wi̱i̱ni. But nyin Nuer.tv ba ciöt na ba kä cɔl ko̱ kɛn cuk kä kä muktam Nuer.tv. Mi ci yio̱o̱ku ci käm nɛy ti kɔn te kä UK ba ciötkun ciöt nɛy ti kɔn te kä UK. Ram nan ci yio̱w cikɛ käp ba ciötdɛ ba cɔl alaŋ kuäär dhuaar ɛmɔ. Let's say England kɛɛliw nɛy ti kɔn te kä England. Ala kuäär yɛn nan käp kɛ ba yio̱o̱kun diaal ba kä lar ɛ ɣöö kɛ yio̱w danɛ kɛ payɛ danɛ ci wä. Inɔ bɛ mi ti kä US ŋot ɛ bä still ba kuäär nan käp naath kä US ba ciötdɛ ba cɔal. Wanɛ mɛ. Mäni nɛ kɛ mäni yio̱w ti kɔn ca jiäk kɛn ba kä cɔal wi̱i̱ni. Kä yio̱w diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn bia liŋ a kuɛ tɛm ni ɛn tämɛ a wäär run kɛ yio̱w ti cop kä muktab SPLA-IO. Kɛ yio̱w ti cop kä muktab SPLA-IO. Kä nɛy diaal in kɔn te lätni. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ bilɛ diɛw ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ gua̱a̱m ɛ wä yio̱w thi̱n. Kä jɛn reason ɛn an kualɛ jiön i̱ yɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn channel Nuer.tv ɛ jɛn ilät kɛ ŋa̱t kɛ moment dan. Ram mi wä kään ala wä jɛn kään ciötdɛ kään ɛ jɔɔc gua̱a̱th ɛmɛ kään kuak ku cop. Nɛy diaal kɔn ti lät kä kua̱r kɔn diaal tin kɔn ɛ ka̱p kä kɔn ɛ kɛn ni kä Australia kä Canada, US. Ɛ wä wi̱i̱ni diaal ɛ ti la wi̱i̱ England ti te nɛy thi̱n ti kɛn diaal bikɛ ben ɛ ni mi ɛ ram mi thul privately la wä thul kä thuɔ̱ɔ̱lu. Kä mi nhɔk jɛ bä wä jɛn ba pek yio̱o̱niku ba bɛ lat. Ba bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. But nɛy tin kɔn in thɔl kɛ yio̱o̱k moment ɛ kɛn kɛn diaal ba ciöt kɛn ba bɛ cɔal gua̱a̱th ɛmɛ. December kä mi lat kɛ Nuer.tv ba ku tok kɛ Nuer.tv today. Bia warɛgaknikun bia ka̱n kɛ bä yɛ la̱r pek yio̱o̱ni ni kɔn in cia ti cia ŋun. Bä yɛ la̱r pek yio̱o̱ni kɛ wä ŋäc yɛn ɛ wä ciötkun cäkɛ cɔal. Bä yɛ kulɛ la̱r pek yio̱o̱ni tɛ kɔn ɛ canɛ thol ni kɛ last month. Amäni ni tuk path ɛmɛ. Kä December jɛn an a bä lat kɛ ɣöö jɛn an tämɛ lat ɛmɛ lat mi ku continue kä kɔn. Ŋuni ɣöö jɛn an bi ben kä ŋäraar kä jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn ɣöö bä yɛ la̱r report ɛn an a ci ɛn ci mi ca lat. Ciɛ cakɔ yio̱w path ɛ dan ɛ ci wä kɛnɛ nuth path ɛmɛ. Ba kɔ gä today yɛ la ɣöö jɛn bi nɛy tok ni new chapter. Yio̱w tɔ bi ben iruun tɔ ba kä gɔ̱a̱r pay rɛw. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɔn tɔ kɔn lät kä bɛ kula tɛkɛ ca ŋɔa ca kɛ mɛth. Mun ni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bee kɛ kuëël rɛy, thilɛ tin mi ci wuɔth mi bä rɛy. Dup diaal jɛn ca kɛ lep ɣöö kä Nuer.tv waŋdɛ tëë guiy. Amäni nɛy tin diaal kɔn ti lat kɛ yio̱w kɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca kɛ thul nɛy ti wa kuɛn ni kɛ män kɛ nɛy ti lua̱k kɛ ni gaatkun kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nɛy ti cuɔ̱ŋ kɛ ni jiɛcdun. Kä kɛ nɛy ti go̱rkɛ ni mi ba lɛli ma ba lɛli kä mɔ. An ti diaal ti tin kɔn cɛ report ciɛ bä report ɔ kuɛ tɛm ni tɛm a wek kɛ wä nhiam. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn kɛ ti bi ben wanɛ kɛ wä nhiam kä bia tekɛ li̱eŋ. Duŋni ɣöö cuk nan ɛ bä to̱o̱n ɛ jɛ ba to̱o̱k kɛ nɛy tin kɔn tin ci bɛ ben däär kɛ tuk pay rɛw ɛmɛ. Nɛy ti̱ti̱ ka̱n dho̱r kɔn ɛ bä kɛ thi̱n ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ counties ni kɔn lat ɛ la lat kɛn kɛ ka̱n ɛ lat ɛ kɛn. Duŋni ɣöö bä lat ni yio̱o̱kiɛn, yio̱o̱kiɛn ciɛ bä lat ni ciötkiɛn bat di yɔɔ bä nɔn ŋa̱t kä grand total kɛɛliw. Min ca jiäk ɛ Nuer.tv ɛ kuɛ tɛm ni kä pay diɔ̱k ɛ tuɔɔn ɛ la̱t. Sorry, kä pay kɛl ɛ tuɔɔn ɛ la̱t. Ɛ bä kä pay rɛw ɛmɛ. Ɛ bä kä cäŋ ɛ wal ɛmɛ cäŋ kä bärɔw kä pay rɛw. Bä kɛ ciöl yec kɛn diaal ɛ yio̱w diaal ɛ kɔn ci cop kä Nuer.tv kä ci cop kä nɛ kɔn. Amäni yɛn nɛ kɔn tin kɔn ti guiy bä ŋot ɛ bä still. Bia ka̱n bä la la̱t bä ɛ ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi kän cop kä yɛ yɔ. Bia lar kä bia Nuer.tv kuɛ expose. Wanɛ kɛɛl kä kanɛ galam ni kun nɛy tin kɔn ci ben kä jɛn rɛy ni̱n ti̱ti̱ ciɛ kä jɛn li̱th ɛ walɛ mɛ min ca ka̱m raar kä cäŋ kä bärɔw kä pay rɛw päthni. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni gan kɔn tin kɔn tekɛ ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ gua̱n tɛɛr rɛy dhɔaaran mun lual. Ala wee jɛn ram min ci ben kä kɔn ɛ dämanan mi cɔal kɛ Kundak Rut. Kundak Rut cɛ yio̱w ti 300, yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Cɛ yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Känɛ county dämɛ bɛ thi̱n känɛ lar. Dämandan cɔalɛ Kundak Rut cɛ yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn kɛ gatdan ciɛ dämandan ciɛ gua̱ndan mi cɔal kɛ James Biɛl Malual. Cɛ yio̱w ti 25 ramɛ kɛ yio̱w ti kɔn ci pɛn kä telephone la Kenya ci liŋ. Yio̱w ti ci pɛn kä telephone la Kenya ci liŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɛ ciöl yɛ kɛ Kenya ci liŋ kɛ kɛn ka̱n kä gua̱r ŋä kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ yio̱w wi̱i̱n ti kiɛn. But kɛ yio̱w ti kɔn ci pɛn kä ramɛ nan cikɛ pɛn kä jɛ ɛ report in bee kä Kenya. So dämandan ni James Biɛl Malual cɛ yio̱w ti 25 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. 25 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. I think dee kɛ la yio̱w ti 240 dollars. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wänä a dämandan mi cɔal kɛ James Biɛl Malual. Te kɔn kɛ gatdan kä gua̱ndan mi cɔal kɛ Isaac Luke. Isaac Luke cɛ yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Isaac Luke cɛ yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. So te kɔn kɛ dämandan ciɛ gatdan mi cɔal kɛ Ilul Gabriel Wel cɛ yio̱w ti 15,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn kɛ dämandan mi cɔal kɛ Gabriel Wel cɛ yio̱w ti 15,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. And then te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mandan ciɛ dɔ̱ŋ dämandan mi cɔal kɛ Ladu. Ladu, Ladu Laku. Ladu Laku. Ladu Laku cɛ yio̱w ti 24,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Ladu Laku cɛ yio̱w ti 24,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn ni ti̱ti̱ kä kɛn ni ti kɔn in ci ben kä jɛn rɛy pay rɛw ɛmɛ tin gak kɛn report pay kɛl ɛ ci wä jɔw kɛnɛ nuth pay rɛw. Ɛn te kɔn tin ɛ täämɛ. Mi luni ɣöö jɛn kɛn yio̱w diaal tin kɔn in ca jek ɛ Nuer.tv ɛ kuɛ tɛm ni kä cäŋ kä wäl bädäk kä pay diɔ̱k ɛ tuɔɔk ni fundraising. A bä walɛ ni kä a kuɛ tuɔ̱ ni kä cäŋ kä 18 kä pay 3. A bä ni kä cäŋ kä 7 cɛ yio̱w ti 15,000, 1,500, 1,500 US dollar. Ala 1,500 US dollar cɛ kɛ jiɛk kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ nɛy tin kɔn tin li̱w kɛ buɔth rɛy dhɔaaran. Ti̱ti̱ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn ca jiɛk ɛ Nuer.tv. Kä kɛ nɛy ti kɔn thɔl kɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ nɛy ti te wi̱i̱ni ti gööl. Ram kɛl ɛnan tekɛ yio̱w kä Kenya shilling, a jɛ ram ɛnan jakä yio̱w kä jɛ wi̱ni mi rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Africa. Kɛ ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ca jiɛ, ala ɣöö jɛn puɔ̱ny na ka̱n nɛy ti̱ti̱ ka̱n kɛ jiɛ ba ram ɛ ba jiɛ kɛ namba rɛ kɔn ilät kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ ti la ji̱ pay nan. So ram kɛl ɛmɛ mɛ tekä Kenya mɛ, ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a gatdan ciɛ dämandan mi cɔal kɛ i̱ Ruɔ̱t. A ram kɛl mi käp yio̱o̱k kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Kenya. Min ku yio̱w la wä jɛ kä piny bɛ kɛ kulɛ wä ka̱m nɛ kɔn mi wä kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ciɛ wä gua̱a̱k kua̱n. Jɛn bɛ kɛ wä ja̱ kän ti diaal ti ca kɛ report a kɛ nɛ kɔn diaal kɔn te piny ala wä cikɛ cop kä kɛ. Runi wä jɛn ram mi dɔ̱ŋdiɛn ɛnan ɛn ku yio̱o̱k kɔn kukɛ lɛ käp te kɔn kɛ nyir kɔn da̱ŋ rɛw ti la ji̱ pay nan rɛy dhɔaaran kä US ni wä ŋäc kɔn ram kɛl. But ca ram kɛl cɛ bä ben rɛy kɛ gua̱a̱th ëëdan but ka̱n ɛmɛ ciöl yɛ yɛn ji̱ Nuer.tv. Go̱rɛ jɛ wä bia tekɛ ŋäc today te kɔn kɛ mandan kä nyimandan ni Nyatɔɔni Ruay. Nyatɔɔni Ruay a ram kɛl mɛ cieŋ kä US. Al jɛ ram nan käp yio̱w ciɛ thul kɛl kɛ Nuer.tv. Mi luni wä jɛn thulä kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ gaat kɔn tin kɔn cuc kɛ buɔth rɛy ko̱r nan ca nɛ kɔn ca kɛ däk thi̱n. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Sarah Ruɔ̱t. Sarah Ruɔ̱t a ram kɛl bä mi luɔ̱th nyimandan ni Nyatɔɔni rɛy dhɔaar kä US kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn tin thul kɛɛl kɛ yɛ. Ku la lo̱thdiɛn ɛ Mary Nyandɔw Pal mi ku ŋɔaani diaal ku la kuk report. Dämandan ni Ruɔ̱t tɛk kä Kenya. And then te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyatɔɔni Ruth, Nyatɔɔni Ruay, sorry, Nyatɔɔni Ruay tɛk kä US, nyimandan ni Sarah Ruɔ̱t tɛk kä US. Kɛnɛ ti̱ti̱ kɛnɛ ti kɔn lär kɛ kɔn kɛɛl kä yio̱w diaal in kɔn ca jiɛk kɛn kɛ cäŋ 18 kä pay 3, kä pay 1, sorry. Ŋu na pay 3 nɛmɛ dɔ̱ŋ jɛn pay malä. Ni kɛ cäŋ kä 18 kɛ fundraising tuɔk jɛ kɛ dee tin. Ni kɛ cäŋ kä 18 a bä ni kä cäŋ kä 7 walɛ. Ɛn walɛ ni mɛ ba lar wä ca fundraising pay 1 ɛ Nuer.tv cɛ gä. Cɛ gä la wä ji̱ ram bi ben runä ba yio̱o̱ku diaal ba kä kɔn pay 2. A jɛn an dee go̱r nɔmɔ dee lar kɔn plus wä ti diaal kɔn la kɛ rɛy dhɔaaran ca wuɔr ca to ɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä thilɛ ral gan mi bi rɔ lɔ ruac gua̱a̱th in täämɛl gɛ. Kɛn diaal gɛɛr ku wä wiɛl giɛ ciek kɛ böl go̱o̱r tal gaŋ. Thilɛ rual gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ diɛl gɛn mi kual go̱r go̱r kɛl gɛn kɛ wäl go̱r la kual lil gɛn mi kɔl gɔn ma tɔl gɔn te lar gaŋ gua̱a̱th mɛl gɛ jɛl gɛn mi kual a nal gaŋ. Ruac ba jakä kui̱ yɛ kä ca kɔn jiɔn nɛ kɔn in wä jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ca nhiamdiɛn ca rieth thi̱n ca yɛ nyɔk mi ba report. Nɛy ti kɔn ca muɔ̱ndiɛn ca dɔny ciek kä bä lɛ rɔ kui̱ ɛmɛ wëë ro̱l gan ki̱i̱rɛ. Ala gaat ki̱i̱r ca bä dɛp, gaat ki̱i̱r ca kɛ bä dɛp ni ciëndiɛn nyuurkɛ ni nyuuriɛn. Ca kɛ bɛ dɛm ni ciëndiɛn. Mëëdan ɛ ca ŋäc ɣöö ci tekɛ kac kac kɛ kɔn ɛ ci wä rɛy lɔkä wa ciɛ man, ciɛ man kɛl wa kä luäk. Cua mac lɔ yɔt cieŋ kɔ lual gaa lɔ näk kɛ wä bikɛ ben mëë ci wä ku loc jɔw kɛ wä cɛn kɛn cikɛ loc jɔw. Mëë cikɛ loc jɔw kɛn gaat ki̱i̱r ɛ kɔn ɛ a wi̱i̱ ca juɔyɛ kɛn. Ɔn ca wä ku nyɔɔt dɛm ni tämɛ. Tɛ mëë lɛ rɔɔdɛ nä kä mëë lɛ rɔɔdɛ mɔ ca wä thil ram mi ruac kä kɔn ji̱ ruac diaal kɔn nhak ruac canɛ ko̱r nyɔɔt däk. Canɛ gaat nyɔk kɛ näk la kɔn ɛ bä la wä banɛ bɛ raar ba lar canɛ i̱ cɛ röm gua̱a̱mɛ kä bɛ röm gua̱a̱mɛ run. I̱ kä ka wen ɛ wä gua̱a̱mɛ ca kɔn jiön nöök. Kɔn in diaal kɔn ruac. Ruac mɛ lat ɛ ji̱ mɔ mɛn kä go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ naŋ kɛ rɔ̱dan kɛɛl kɔn in diaal kɔn ruac kä social media. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nööŋ yɛ. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ wä report dan wɛɛk kɛ wä nhiam. Ji̱ ram mɔ kä ni ŋäc cop ɛ gua̱nan ti̱ti̱ la lät kɔn ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lat in lät kɔn ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn Division 20 kä social media. Ca kɔn moc kɛ tham, cier kɛ tham gat a tuaŋ. Luni ɣöö ko̱r in tɛɛr kɔn ɛ ko̱r mi gɔaa kä tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Ciekɛ ɣöö kuäärun, kuäär Division 20 tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn diaal cia respond. Gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ cu go̱o̱ri jɛ wä bi te bi cam. Kɔn diaal ɛn tämɛ kuanɛ däk kä wä jɛn banɛ gaat kɔn banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Cia nɛn ɛn tämɛ wä ca gɔŋ dɔɔr ki̱i̱r bä ca bɛ nyɔk kɛ mi juaat kɛ jɛ. Bi gua̱a̱th tämɛ bikɛ la gua̱a̱th da̱a̱r rɛw. Kɛn counties da̱ŋ dhieec ciɛ bä kɛl kɔn ɛ te ko̱o̱r. Yɛn ɛ kɔn ɛ kän ko̱o̱r ɛ wakä yɛ latdun. Kuändiɛn kɛn ɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ latdun. Ciekɛ kui̱ yiëër, kui̱ yiëër county, kɛn counties diaal in kɔn te kui̱ yiëër. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi cɔalɛ ji̱ gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ. Gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ ji̱ ram mi nan ca juɔc dɔr kɛɛl kɛ ni ti̱ti̱ nakä ti̱. Ala ɣöö thilɛ mi cɔalɛ ɣöö mi nakä run waŋ kɛnɛ thiaŋ, thilɛ jɛ. Ci na mi̱th kɛ run waŋ kɛnɛ thiaŋ gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ. Ca idu mi ciɛ ma bi buut kɛ jɛ. Thilɛ ɣöö bi mi̱th kɛ lunch, lunch käm ni a gaari tɔ̱ te tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱. Ji̱n county ni kui̱ yiëër, kamɛ nɛn ŋuɔ̱t la ɣöö kɛn jäl kɛ door to door. Kamɛ nɛn kän kɛ ni cop kä ji̱. La du ɣöö ji̱n bi gaat ti bi kɛ moc kɛ ji̱ lac kamɛ lɛr ɔ. County ni da̱a̱n bä rɔw diaal te kui̱ yiëër cia tëë riɛk. Bia rɔ ruac ni kä wäl. Thilɛ ɣöö mɛnɛ thilɛ kɛ rɛw diɔ̱k thilɛ ruac mi dɔ̱diɛn ci kuäär Division 20 cɛ bä raar. Thilɛ ɣöö ŋak kɛnɛ ŋak kɔn diaal banɛ wä thi̱n. So jɛn ɛn lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛ ruacni tin kɔn bä pek thi̱n ti̱ti̱ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar ŋuɔ̱tdɛ kɛ mɛ bä bä raar. Ɛ ɣöl gɔɔ ca lar gaat ɛ ɣöl gɔɔ kɛn diaal gɛl tɛmɛl gɛl kukɛ wil gi̱i̱k cär kɛ bol gɔɔ tal gaŋ. Cɛ tuɔl guɔ. Rɛy dhɔr gɔaa dar gaŋ kä lɔl gɔɔ wän tɛmɛl gɛl cɛ riɛl gɛl ɛ lɔl gɔɔ ca lar.